Qua sun uschè pitschens carpins ant il sablun. Tge vessi schend da savair? Co po quai dar che la crappa es uschè pitschna ant il sablun? Ma quai, quai es cullas trasoras e qua quai vegn uschè sul grand'aua e l'aua riva da transportar pü gronda crappa e là es otra crappa mo pü gronda e lura quel pü pitschen crap cloc aint e cloc aint ün pêr jadas fin chi dà uschè pitschens crappins. Laina muossar ün pitschen experimaint co cha'l sablun va davent. Guarda co ch'el va. Guarda co chi va. Guarda. Es quai tuot che tü voust savair? Ok alura. Ciao. Spetta, amo üna dumonda. Che vess amo per üna dumonda amo? E co sun ün pêr craps rodunds e ün pêr pits? Ma lascha verger quista quista es aint blau, ma schi schi quisto es schon aint blau. Ma quist crap ch'el croda giò dalla muntogna d'eira tuot glieud sco quist. Oh. E lura cur ch'el es i cull'aua ha quei tuot uschè üsà giò las cantas. Sul. E quist es crodà giò be uschè dalla muntogna sainza ir aint l'aua e lura non riveva da üsar giò nöa. Lura be ruot uschè per mez to, lura dà quei cantas spizs uschè. E quist es i cull'aua uschè. Ti che in rotuond sti transportà dall'aua. Ma na, na, che vosch. Ciao. Ciao.